moi, je pense, et ce qui me manque toujours auprès les Russes qui chantent en français, ici, il faut aussi avoir quelques dons en même temps. Il faut jouer la guitare, par exemple, au piano. Il faut chanter, plus ou moins bien, mais surtout, il faut bien parler français. Et il faut comprendre ce que tu chantes. C'est aussi la question de phonétique. Et moi, mon oreille souffre quand il y a un excellent chanteur ou une chanteuse. C'est très, très beau. Mais moi qui parle français, moi, je comprends qu'il y a un accent que je n'aime peut-être pas trop. Je vais te dire une chose absolument hérétique. Mais en fait, pour bien chanter en français, il faut avoir le don, mais il ne faut pas forcément comprendre ce qu'on chante. Parce que moi, je connais une fille qui ne parle pas un traître mot de français. Elle a été chanteuse de chansons populaires russes sur un de nos bateaux. Et elle a voulu apprendre à chanter en français. Et comme elle a l'oreille musicale, petit à petit, on lui a inculqué le don de bien prononcer les paroles en français. Elle chante Édith Piaf, elle chante Patricia Cass. On ne peut pas soupçonner qu'elle ne parle pas un mot de français. Elle le chante tellement bien que chaque fois que j'entends, c'est pas possible. C'est extraordinaire. C'est avec l'oreille alors que ça marche. C'est l'oreille musicale. Oui, c'est ça. Voilà. C'est ça. Parce que la plupart des chanteurs, quand même, c'est une exception. Ouais, malheureusement, mais il y en a beaucoup qui veulent chanter français et qui le font. Oui. Et qui chantent très bien, mais le français est un peu médiocre. Ouais. Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba dans ciel d'orage. Par un soir de novembre, à cheval sur le toit, un vrai tonnerre de Brest avec des cris de putois allumait ses feux d'artifice, bondissant de sa couche en costume de nuit. Ma voisine affolée va me cogner à mon nuit en réclamant mes bons offices. Je suis seul et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié. Mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheur mercenaire, contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en luxure entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui sèmes des paratonnerres à foison, que n'as-tu planté sur ta propre maison? Erreur ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla qu'on se fait entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvrait tout son courage, rentre dans ses foyers, faire sécher son mari en donnant rendez-vous le jour d'intempérie. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux, j'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nues, à guetter les stratus, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il était devenu millionnaire. Il l'avait amené vers les cieux toujours bleus des pays imbéciles, où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps, pour qu'il en a tenu tête ensemble, lui tenter qu'en certains coups de foudre assassant dans les milles de mon cœur, a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. Bravo. Спасибо.